Esperanza, fille de Liberia. Microfiction écrite et contée par Fairy Tale. Esperanza dansait de tout son corps, ondulant au rythme des pleurs du violon qui emplissaient la pièce de sa voix grinçante. Les plaintes vibrantes et intenses des cordes la pénétrèrent jusqu'à faire trembler son âme. Ses gestes mécaniques, mais quoique majestueux, semblaient être ceux d'un cygne étendant les ailes sur un lac calme. Ses muscles bandés s'étiraient comme pour toucher les hauts lustres de cristal pendant au plafond. Esperanza regarda le duc de Joriel droit dans les yeux. Elle plongea son regard envoûtant dans le sien, se mouvant lentement et se rapprochant du duc pas à pas. Claquant du talon sur le sol de marbre, Esperanza fit retentir le cordon de clochette qui ornait ses chevilles. Elle fit onduler ses jupes noires et rouges qui gonflèrent audacieusement et s'aplanirent, répondant au mouvement des hanches. Les miroirs ornant la jupe étaient comme des gouttes de rosée scintillantes sur un tapis de rose rouge. Le duc baissa les yeux, profitant du spectacle offert. Tous ses sens étaient en éveil, son cœur était en émoi, et il était entièrement absorbé par l'impudique qui partageait avec lui ce qu'elle dissimulait sous ses oripeaux. Esperanza fit rouler son bassin, et les rangées de perles métalliques ornant son ventre nu murmurèrent de façon funeste. À présent, le duc de Joriel était entièrement absorbé par la vue de la danseuse à la peau sombre et lisse. Esperanza tournoyait, ondulant, se retournant, aussi souple qu'un serpent, aussi sauvage qu'une louve et aussi belle qu'une panthère. Ses longues tresses brunes, dont l'extrémité était ornée de perles colorées, se balançaient au rythme de sa danse. Ses yeux maquillés de noir et sa bouche rouge et charnue retenaient l'attention de toute l'assemblée qui se répandait en chuchotements indiscrets. Les femmes, outrées de voir une sauvageonne frétiller comme une anguille hors de l'eau, prenaient de grands airs indignés et offensés. Leurs maris, quant à eux, en oubliaient presque la présence de ces dernières. Esperanza redoubla de grâce et de volupté et se rapprocha du duc. Lorsqu'elle tira de sa jupe un foulard rouge, entouré de broderies blanches, un éclair brilla furtivement dans ses yeux bruns. D'un mouvement de tête, alors qu'un sourire de plus en plus large éclairait son visage, Esperanza invita le duc de Joriel à rejoindre sa danse. Ce dernier n'hésita pas un seul instant et fit 3 pas vers la danseuse qui se mit à tourner autour de lui, comme un animal autour de sa proie. Alors que des « Oh !» et des « Ah !» d'indignation retentissaient dans la salle de bal, Esperanza colla son corps brûlant contre celui du duc, et d'un geste si rapide que personne ne put le prévoir, elle tira de son corset une dague étincelante. Il y eut un bruit métallique, un glapissement de douleur et de surprise, puis un vacarme retentit. La panique anima l'assemblée lorsque le duc, violemment projeté en arrière, tomba brutalement sur le sol de marbre brillant. Alors que le duc de Joriel, Rubicon, le visage déformé par la terreur, suffoquait. Tentant désespérément de reprendre de l'air et tenant à 2 mains la dague plantée dans son cou, Esperanza s'agenouilla sur lui, écrasant sa poitrine. Le regard triomphant, elle s'adressa à sa victime à voix basse. « Je suis Esperanza, la fille que tu as conçue de force avec Liberia, ma mère. » Le duc écarquilla les yeux, et les paroles de la femme se tenant sur son torse eurent l'effet d'un second coup de couteau. Esperanza, des lueurs furibondes étincelant dans les yeux, dont les larmes débordaient silencieusement, reprit d'une voix forte, laissant percevoir la rage et le triomphe. « Tu ne dois sans doute plus te souvenir de Liberia, ma mère, danseuse latino-africaine. Tu l'avais engagée à ton service il y a 20 ans, et tu as abusé d'elle sans retenue. Tu l'as ensuite fait battre et torturer à mort, 4 ans après ma naissance, parce qu'elle s'était refusée à tes sujets. Ma mère n'était pas une prostituée, mais tu l'as asservie durant 20 ans, hurla-t-elle en pleurant à chaudes larmes. À présent, elle s'était levée, posant son pied nu sur la poitrine de son père, qui gisait à terre. Le visage tordu dans une grimace qui trahissait les sentiments de haine profonde qu'elle ressentait.
Esperanza appuya sur le torse de son père qui toussa et cria de douleur. Le son des bottes ferrées des gardes se ruant vers elle lui fit comprendre qu'elle n'en aurait plus pour long à vivre. Esperanza cria à l'assemblée qui avait reculé au coin de la salle de bal, observant avec effroi et terreur la scène venant de se dérouler. « Je suis Esperanza, fille illégitime du duc de Jouriel et de Liberia, la danseuse que vous avez tous connue dans le duché. Je suis Esperanza de Jouriel et je suis venue venger ma mère. » La stupeur gagna l'assemblée et tout le monde ne put que constater la criante vérité qui éclatait à tous les visages. Esperanza ressemblait effectivement très fortement au duc de Jouriel, mais encore plus à sa défunte mère Liberia, que tous les princes, ducs, comtes, vicomtes, barons et petits seigneurs avaient tenté de posséder. À ces mots, la duchesse de Jouriel, qui jusqu'alors s'était tenue silencieuse face à l'humiliation qu'elle venait de subir, se précipita sur Esperanza, qui la frappa de sa dague à la poitrine. La duchesse s'écroula en travers du corps de son mari, poussant des râles et des cris déchirants. Les lances des gardes transpercèrent la solide constitution d'Esperanza de Jouriel, qui tomba à genoux face à son père. La dague fit un bruit sordide en tombant au sol et glissa au loin. Le duc, couché sur le côté, était livide et sur le point de rendre l'âme. Son visage trahissait les souffrances terribles qu'il endurait à présent. Esperanza réunit ses dernières forces et rampa vers le corps de son père, malgré les lourdes lances hérissées dans son dos. Dans cet ultime face-à-face, les larmes et le sang se mêlèrent quand Esperanza appuya sa joue sur le front du duc, son père. Il sembla qu'ils se murmurèrent des choses que personne ne comprit, mais le père et la fille rendirent leur dernier souffle en même temps, le visage de l'un reposant de tout son poids contre celui de l'autre.